Cer cúig Táid beo díobh haid bhríomann seo ag caint faoi Sigmund Freud agus táid chuid a dó den chuidir muid tróiristeach nó réamh eiste nó cibé táid tosú agus muid a lá go focail hena féin ach man in dhéanaime inis é wow né sin an téarma táim buntiróir nes muid is scríomh sin an seo mar sin focail nua agus támuid chuid a dó ag caint faoi Anna ó. Cé hí sin deirtú. Sin I bhírinne Berta Pappenheim. Agus ba é cás Anna ó ba chur chinúnach an cás seo I methe Sigmund Freud. Ag an am ní raibh ach neuropathiolaí óg ón Bhín. Ach d'imir an cás seo bhí tionchar aige siceolaíocht gaidsinne. Bhí histéire ag Anna ó. Riocht nó tinnis ina dospeánan an táthar airí cosú le paralís trithí snócha marú súl Calúint orlaura gan chúis fisiciúil folasach nó soléir. D'éire lena dochtúr Joseph Broin cóideáil chur Anna trí chuimhní dearmata sghram go háirithe cuimhní coscrocha nó trámacha. Le líon chóráití leis d'éirigh sé soiléir go raibh eagla raibh ól mar dól madra fuailéiche as a glunne. Deascair na hairí eile le linde a bheith ag tuairt ara dá thairtín. Níor léidir sí a himní I le a hinis ach nocht sí níos déanaige le líon síceanalís. Chomh luath agus a fuair sí an seans na smaointe neamhchóisach seo léirú nó dhéanamh chóisach d'ime an paralís. Phlé Broin an cás lena chara Sigmund Freud. Agus as na cainte ní seo
tháinig eithne smaoine lean Freud feadh an chuid eile dá híal. Ina leabhar léargas histéire nó staidéir histéire b'fhéidir. Déag nach cúig bhfuil Freud gur léirí éirí fisiciúla chuimhlintí a bhí go mór agus go domhan faoi chois. Ach Freud ag léadú tinis le, ag léadú leis hinnis faoi le. Bhain intice, bhí sé ag chorchon cín ag molú teoiric nua réamhlóideach faoin sice déana féin. Deascair an teoiric seo de réir a chéile margheall isrithe cliniciacha Freud. Agus spreag sé a bhulla go raibh trí leibhéal ag an aigne nó an intin. Agus déanamid chuirsíos na leibhéal sin sa chéad taifead eile.